Selamat hari Minggu kantate madihita saluhuna. Tabuka ma ibadah perminggutan na patuluhon. Tapuji matuhata maredde mahita sabukwede nomor 10 sada ayat sada 2-5. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Edde hok kamu ma di Jehovah edde na baru, ay nunga di pabahen ibana akka halungangan, nunga di papotohot Jehovah hatuaonna, nunga di papatar ibana hati goranna, dia dopan ni akan nasutumaddaho nunga ditupahi tangas siamunna na badiyay ibana. Haleluya. Martangi yang mahita ali Tuhan dibata para siroha na sumurung. Didok hatamdo ikom manau kami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana Tuha sangapon say parrohai mahami asa uduk hami tulomo ni roham jalahot hami dihapursiaon nature asa toktong makirim dihaheheon
doho diha sangapus sugut silehonommu tuakkana porsea diho. Amin. Tatangihon mapati ni debata di minggutta sadarion ima pesalmen 105 ayat 2. Edehok kamu ma ibana paluhamu ma parhinaloan upuji ibana marnonangi mahamu taringot tuhalungangan akkana binahin na isudina ima sahakna atong rak mangidugugo mahita tuadupan ni debata lahu mangulahun nahu bartu patik nai. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahun nahubar tupatimi. Amin. Tato poti madusata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pergugu na suhatudusan. Para sirohami dahami na dangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosanami na gudangi. Di bagasan hasahatod dohami tubu. Jaladang adok kaporsyao di bagasan rohanami hian. Saluh dohami manibil sianak kadalammu. Masa gudang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami. Ali Tuhan. Ala nidenggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akkadosa nami. Nihaposoon nami. Dohot pangalasyon nami. Say songon itak nakparara songon abit. Hasuba gabisong kapas dumse. Ingot mahami hopar tuasi ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuasi sani dosa, ay dang adong ibar ni ay saluhu do pardosa jala hurangan maradupun hasangapon ni debata, alayak kanagabi pitor, binahin ni basa-basa marhite siya nasi ni rohana, hinorhon ni panubision na marhite-hite Kristus Yesusi na pinajongjong ni debata bahin ha bangsa parasian marhite-hite ha porsiawod di mudarna hasangapon madi debata na digijang. Amin.
tatangihon mahatani di bata turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di panguhum 5 memuka sianaya sada 1 ayat 12 tajahama marsika soring dungi marede masih debora dohot si barak anak ni si abinoam diari nasa sadai songonon tangihon ma hamu akka raja jalatareho pinggolmu hamu akka pertogi ahu sadiri tahena yang marede upuji Jehovah ahu nang mamiltik parhinaloa di Jehovah debatani Israel malalak ka dulu maradupun Jehovah lau songodi dulu Sinai maradupun Jehovah debatani Israel hurangan pertugi di Israel hurangan tongon baima hehe ahu si Debora hehe ahu gabi inani Israel lomodoro hakku mida akka si paretta Israel dohot mida halak natoropi akka nagirgir sumeahod dirina sial lomona puji hamu ma Jehovah hamu akan nama peduli halode si hakasipili hamu akan nama peduli palano ni uli jala hamu akan nama dalampat marende mahamu sikak ni suara ni akka pagulu di labuk pertuaehan dia deho boru-boru nuang disiaka dengan bahasa ni Jehovah dengan bahasa ni pertogi di Israel uzuna tua telah humuli tu bahal nabe bangso ni Jehovah marsonak sonang tole tole ale Debora tole tole deho masada ende hehe mamo ale barak jala togihon akan atataba binana enmi ale anak ni si Abinoam ido sahakna mertua do akan atu mangihon hatani di bata jalana upiopsa amin tidak kumaha porsiaw tay songon na hinatidak penidungatta sa porsiaw di sadok pertibion rak mahita madok ahu porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dusan natu mo palangit dohotano
Ahu percaya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imanan tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabi asyat di perbadia, adorak soaubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di pangumun ni silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru, dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhun, na manai tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai perguguna suatu dosani, disima ibana pai memulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na manghulu do na mati. Ahu percaya di perbadia, jala arok sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan badia, dohok dihasisani dosa, dohok dihatai nama do, mulak manghulu di sugut daging ni halak nong mati. Dohok dia nguluan na sora sudah. Amin. Tapi gema korsian punguan seksi lansia.
Katangihon ma tikting. Shalom. Tikting Minggu 10 Mei 2025. Parjolo. Goar ni Minggu. Sadarion ima Minggu kantate doho topik Minggu dilehon debata hamubaon ni roha. Paduahon tikting namar ragam. Sada. Tikting pabagason. A. Tikting paduahon. Neng majalo pasu-pasu pabagason ma Doni Samuel Berantia Pasaribu, Ana ni Amang Bonaranto Pasaribu, Tubu ni Inang Margareta Sirait Wik 10. Ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Dohot Oroana Elizabeth Dewi Fitriani Silaen, Boru ni Amang Hisarma M Silaen, Tubu ni Inang Melpa Siahan, Ruas HKBP Cengkareng, Resort Cengkareng, Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Nang Manjalo Partupolon na di hari Sabtu 3 Mei 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 24 Mei 2025 di HKBP Cengkareng, Resort Cengkareng, Distrik Walu DKI Jakarta Raya, masuk pukul 8 WIB. B. Tikting paduahon. Neng Manjalo pasu-pasu pabagason ma, Sola Gracia Siringo-ringo, Ana ni Amang Sintua Parisan Siringo-ringo nahinan, Tubu ni Inang Eksaroli Sinaga Wik 10. Ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Dohot Oroana Hermina Saraswati Hutajulu, Boru ni Amang Marijon Hutajulu, Tubu ni Inang Tiroyal Pardosi, Ruas HKBP Garoga, Resort Garoga, Distrik 2 Silindung. Nang Manjalo Partupolon na di hari Sabtu 10 Mei 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu 24 Mei 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, masuk pukul 8 WIB. C. Tikting Parjolo. Neng Manjalo pasu-pasu pabagason ma, Gilbert Sem Sandro Pasaribu, Anak ni Amang Situa Halason Pasaribu, Tubu ni Inang Roslina Simanjuntak Wiksada. Ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Dohot Oroana Widianti Otapia Pangaribuan, Boruni Amang Maurit Pangaribuan, Tubu ni Inang Lamria Panjaitan Wik 5. Ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Nang Manjalo Partupolon na di hari Sabtu 17 Mei 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 31 Mei 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, masuk pukul sia. Pelean tu pembangunan. Sadarion Minggu 10 Mei 2025, tapatu pado papungu peleon lahu tu pembangunan Bagasuria, dohot kantor huria, jala partondingna. A. Pelean sada A, sada B, dohot 2, andorang sojamita. B. Pelean tu pembangunan di bagasan amplop tapasaha tujolo dung sipul jamita. Tolu. Pangaradeon makatindakon hapor seaon. Di Patupa Huriata HKBP Tangerang Kota do makatindakon hapor seaon reguler tupar guru malua tahun ajaran 2024-2025 di hari Kamis 20 Mei 2025. Hombar tusi gladi bersih di Patupa Sadarion Minggu 10 Mei 2025
Maringanan di gereja masuk pukul 10.00 WIB. Pinangidohon ma tusude parguru malua asa paradehon diri dohot denggan. 4. Perubahan jadwal sermon parhalado. Hombar tu persiapan pesta peresmian kantor, dohot rumah huria, serta penggalangan dana pembelian lahan gereja di hari Minggu 25 Mei 2025, do mutusi sermon parhalado gabe di Patupa di hari Kamis 22 Mei 2025 masuk pukul 10.00 WIB. 5. Konven pelayan penuh waktu atau full timer. Di hari Senin 10 Mei 2025 di Patupado, konven pelayan penuh waktu dohot keluarga maringanan di gereja HKBP Kutajaya, Resort Kutajaya masuk pukul 10.00 WIB. 6. Pelantikan pengurus Persekutuan Pendamping Remaja Distrik, Persekutuan Guru Sekolah Minggu Distrik, dohot pelantikan panitia Parheon Ama Distrik. Di hari Senin 10 Mei 2025 di pertangangan konven HKBP Distrik 21 Banten di Patupado pelantikan pengurus Persekutuan Pendamping Remaja Distrik, Persekutuan Guru Sekolah Minggu Distrik, dohot pelantikan panitia Parheon Ama Distrik di HKBP Kutajaya, Resort Kutajaya masuk pukul 10.00 WIB. Utusan Sian Huriata Ima Amang Marsius Simangucong nong terpilih gabe ketua Persekutuan Pendamping Remaja Distrik, dohot calon Sintua Mutiha Huta Barat gabe ketua panitia Parheon Ama Distrik. 7. Perayaan ibadah Paskaraya HKBP wilayah Pulau Jawa. Di hari Senin 26 Mei 2025 di Patupado ibadah Paskaraya HKBP wilayah Pulau Jawa namaringanan di Pelodrom Rawamangun, Jakarta Timur. Domutusi ni sosohon ma tu ruas dohot mangunda laho mandohoti ulauni. 8. Pesta persiapan kantor dohot rumah huria serta penggalangan dana pembelian lahan gereja. Di hari Minggu 25 Mei 2025, Tapatupado pesta peresmian kantor dohot rumah huria serta penggalangan dana pembelian lahan gereja jala Tapatupado sahali parmingguon naninuhon ni Eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST masuk pukul 8 WIB. Alani parhalado dohot panitia mangido tusude ruas asa mandohoti ulauni. Sia. Parkiran tiki peresmian kantor dohot rumah huria. Sialana terbatas do inganan parkir ni mobil dohot motor di huriata. Di parade huriata do inganan parkir 5. Parkir mobil di lahan parkir gereja PT Yokomindo dan PT Maindo. B. Parkir motor di alaman Manang Pekarangan Bagas almarhum Gultom di belakang gereja, dohot di lahan parkir gereja di sebelah kiri Sopo Saroha. Poin patoluhon, koinonia, pelayanan persekutuan. Sada, PA kategorial hari Kamis dohot hari Sabtu. Hombar tu persiapan pesta peresmian kantor dohot rumah huria serta penggalangan dana pembelian lahan gereja. Domutusi kegiatan PA kategorial di hari Kamis 22 Mei 2025 dohot di hari Sabtu 24 Mei 2025 macohot majo. Paopaton diakonia pelayanan kasih. Sada pemeriksaan kulit gratis. Sadarion Minggu 10 Mei 2025 di Patupa diakoni do kerjasama dohot vendor pemeriksaan kulit gratis, dohot penjualan produk perawatan kulit turuas. Pemeriksaan dibuka pukul 8 WIB sampai dengan pukul 13 WIB. Maringanan di gedung sekolah minggu lantai 2. 2. Ucapan selamat.
Panggula nago tiki parhalado dohot suderu wasni huria pasahaton. A. Selamat ulang tahun hatu tubuh. Tu sia pulu sia halak ruas ni huriata. Dohot selamat ulang tahun pardongan saripeon. Tu 10 tolu keluarga. Hatan itu hatta mandok. Saya dilehon matuho si subuh teroham. Jala dipasaut nasa sakakmi. Pasalmen 20 ayat 5. B. Tuaka ruas ni huriata natongon di bagasan parsahiton. Saya ditupakot tuhata magogo dohot hai pason tunasida. Hatan itu hata namandok. Sehoma pamalumahu ale Jehovah. Asatung malum huhilala. Sehoma mangurupiau. Asatung dapotan pangurupionau. Aihodo puji-pujioku. Yeremia 10 ayat 18. Songoni ma tikting di minggu tasadarion. Diakat tikting nasoninya rahon waing. Tajahama di buku acara digital na usaha tu grup WA ganupwik. Mulong adong akan nahurang takas di panuratonon dohot di panjahon di tiktingon tapatakas ma tu parhalado di wiktabe manang tu sekretariat di huriata di tiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tu hatta ma pakobasion di huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas lau patupahon akau laon na dengan dihuria. Bain sangap di goar di tuhata. Horas. Tabigi makor sian punguan ina Kamis.
Marede mahita huhuta pasahat pelias sada A, sada B, doho 2.
Martangiang mahita. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mga ramo ti akka ati-ati doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hata na hinaholongan horas marita saluhuk na. Hata ni debata barita na uli dihita di Paraminggota Arianon, di enetsian ulau ni apostel, bidu 10 sada, mamukka sian ayat sada rodi ayat 10 alu, songono di dok hatan itu hatta, hujahahami ma dihita. Alai di begi akka apostel doh akka dongan na di Judea ima, naung doh hapi halak sipili bigu, majakon hatani debata. Gabe di badai akka na porsia sia jahudi ima si Petrus, dung nakok ibana tu Jerusalem, akanin nama. Bongok doho hapi itu akka halak na sotar sunat. Jalarak mangat doho nasida. Alai jojor sian mula nama di patorang si Petrus nama sai. Nin nama. Ujuna Martangiang ngau di huta Joppe, widama di bagasan todiku, mi jurusada inganan na bidang, na maropat suhi. Tartatan sia gijang, ro di jolokku. Dungi di nahu panok no ti widama di si akka siopat pat naritano. Akka binatang doho akka nama jirir, rodi akka pidong na martonga-tonga langit. Jadi hubigi ma suara nama dok tuau. Hehe maho Petrus. Sesiati ma, pangam ma. Alai nikuma toka Tuhan. Aidang duku dai naramun manang nasoyas. Alai mangalu si ma suara ipa 2 halihon siag gijang. Unang ramudok naung ni iasan ni debata. Rodi tulu hali do masa songoni dungi ditait masaluhuti muse tugijang. Dungi tongo dinasatok kini jong matulu halak di joloni jabu inganan nami akan na disuruh sian Kaisarea madapot tonau. Ala di doktor di matuau. Naso jadi ganggu rohaku madongani nasida. Ala Yakub pudo dongan naunomon. Jadi hubungoti hami ma jabuni halaki. Di barita oma tu hami naung ni idana suruh-suruani jong di bagasat jabuna. Nama dok tu ibana. Suruh matu huta Joppe majo si Simon namargoar Petrus. Hata honon ni ido tu ho hata na tau palua hoko rodi sadok isi ni jabum. Alai mamukka do piau marjami tadi si gabe songgok mato di perbadia tu nasida songon natu hita di mulanai. Di si ma huingot hatani Tuhani nani dok nai. Ai do di honon ni si Johannes. Alai to di perbadia do didi honotton Tuhamu. Atong tung margogo maau mangabak debata anggodos tu hape silua nabi nasabasahon ni debata tunasida songon natu hita akan naung gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus dung dibegi nasida hatai hoho bema gabe dipuji ma debata akanin nama asa dohot do hape tu halak si pilibigu dilihot debata hamu baun ni roha asa mangolu olak nima sahakna topik na di patomu-tomu dilihot debata do hamu baun ni roha. Allah mengaruniakan pertobatan. Jala guarni minggutta minggu kantate. Dehok kamu ma sada edenai baru di Jahoba. Hurian itu hatta ahama edenai baru siede honotta. Naboi tabigi sian barita naulion dohok nagabe epistel nakin.
jamita di pertangyangan. Doho naung tahilala, doho naung tadai. Na para julu siya dehonot taima ala di tas-tas debata marhiti asini rohana sudina sa diskriminasi nadong di Portivion. Diskriminasi ni hajol maun, pembeda-bedaan ni hajol maun. Ala ni asini rohani debata. Di pangatusion ni halak Yahudi bahkan godang do pesiseani dang boy dohot di luar ni halak Yahudi terdidi. Salah do molo do halak Batak tu si pasahaton barita nauli. Ola nak kanaung tarsuna do nama jalo patiki. Asing ni penyimpangan teologi. Alayalan ya sini rohani debata dak songoni HP ni asia mulana pe dak songoni ayang go sia mulana ay songono do holong ni rohani debata di Portivion sudina sana di jauh ni debata mangihutton bibel tahun adalah bersifat menyeluruh universal molo di pasu-pasu pehita adong pemilihan khusus tuhita asa gabe pasu-pasu do tu saluhu bangso. Pamiliton ni siabar hampe adalah dalam rangka menjadi berkat bagi dunia. Pamiliton ni Israel pengkhususan asa gabe pasu-pasu do tu akka bangso. Pamiliton na tuhita pe asa gabe pasu-pasu do tu akka bangso. Dang boy lek nani na menuru kasisian nai dohot uduran ni halahi na dihuta joppei dang parsi dohot alai tu hatta madok parsi dohot suru ma tu joppe juppange madisi na margoar si Petrus asa di Papua tuho nanaeng si pasahaton na gabilao ma madapoton. Di paturu madada dagangan natua siaben wagijang nama ropak suhi jala akana adong disi ima akka dalam tanda kutip pada zaman itu na haram di kabukuni si Musa pe ditaringoti do haram akana subuya langon dan seterusnya batuduhom ma Petrus seseati mak pangam mak molo dalam konteks ni molo tutano pataki seseati mak pangam mak toradong masih jegal baby adong majegal biang dang ita he hidu darong si jegal baby baru adong mamuse di si ikalele na somar sisik kadang buya langon menurut kitab Ulangan dohok bahasa ni tetangkat tahun adong mamuse di si dohot adong muse belut adong mamuse di si lali jagal lali doh adong mamuse di si burung bangau seseati ma ada kupangat Tuhan na ramun unang dok ramun naung ni iasan ni debata pangan baru Roma na sinuruni si Cornelius nak kiningani oi do HP tu saluhu bangso do HP haluau naikon pasahaton dang si idawohi debata dang mardiaibar dang adong diskriminasi tu debata idu detalas ni rohat no belga lasia rohatta benetuen idu dah dang asing alak Jerman siakalak Batak dida di Batak sarupa ganteng na dida sarupa cantiknya ya mangak kaborukina ibere kalak Batak tikini HP pedek-pedek do marsui-sui musebuhina ala tertika betin di bayan si buenon
nong uli-uli do ala inang nuaing tak songonok kian ulina ay te kamma siano natong ite kasyat toru ala merdele dia hai detong di tanu napir itu dah pedek ma behamana ite kanate nang dingga bertumbuh gabirukung nama belga alai pedek HP itong baga di bata dang idokon anarwani halak bata kidang lau ita tu sidang inna iwereng dok be komerlas ni roh ada itam naing dah mau lihat ma di debata ala dang adong tangga gonok dok tangga gajil di debata gue tano batakyan adong dok tangga gonok tangga gajil belas buhabe boroni ulina unang mangoli hotusi biaurwa beh boroni pertangga gonok dena nang jadi anak ni pertangga gajil di nampi katekian malu hiam muse pertangga gajil di holan lani tangga di jabunai adong budak adong raja unang adong be di tanuang songoni ala naung di pelua di batahi ta ima kantate ima siet di honotta molo adong akka diskriminasi ta de homma no diskriminasi sarupa do janda do duda ijoloni de bata sian na adong do pelengkap suami dan istri unang adok kita nak kamu amang doin akaraja dati paingot tamui unang ipatangis-tangis jandayate biru dah adong do natangis dah di pesta nama ngalihon ulos sianu ibereng ma inang nyonya sianu nanyenu inatung dito Roma nama jaluluson kadang adong pemang pilih temuna na lengkapin na naso lengkap dong ulu janda teh ala inang majo ka amang naso lengkap doi idi ado na lengkap ai siro na madok lengkap di batado manang na wado nang be patangis-tangis baunang himana do suhini apang naopat dang boy mangulusi himana do suhi apang naopat dang boy hudul di jolo ala janda be pigali tangis himana benot tete unang be tok kami lengkap doi jolo ni debata api setebi parsi dua-dua boy hudul di jolo imu sebab martangiang beh anggau madok ba parsi dua-dua dang lengkap jolo ni debata angni dang lengkap sesuai dengan firman ai firman dok hauluan di sada bawa dok hauluan di sada boru itu dah 1 Tesalonika pasal 4 ayat 4 satu suami dari satu istri, istri dari satu suami. Dia mula dong lobi siani dua inat tanah mangulud pemuse. Asing masunin rang ni hamati anak tong. Anggau mado inu na selengkap dang boy jong huduli jului. Mangalian ulos pedang boy nguni. So tung sude maniru. Nah hobar Tuhan tani debata. Bawa doh boru sarupa di joloni debata. Sesudah meriddi mau lihat me di bata di tonga-tonga ni pertibion memang ai dokok kiado si adong do na pogo si tonga-tonga mo inna na Jesus dan gabe suarong ba memang ai realita na alai dok si Judas bahasa leono ni tuaka sapu hono ni sayang ni miak na ucusi anang go ni bagi honi tu na pogo si adong do na pogo si tonga-tonga mo aleak kana pogo sotuk somarit di hamuda hita sudi mulo pogos pesotuk somarit di alana dakulan olah dibilang ekonomi kanta hati-hati olah ni ukuran na enggak ada yang lebih besar dari situ alani do nakening di panguhumi ahamai dokon ala inang do ala ama puji hamu ma edeho kamu ma jahoba ali akapar anak king dokon halo de si hapas pilih halo de si hapas pilih zaman ni kitab hakim-hakim berarti 5.000 tahun yang lalu mersinuaing me manang pesawat jet nuaing molong jet pribadi
Dan adong do taringoti kuda perang tiki zaman hakim-hakim kuda perang mulu di Bibil tahun zaman ni Raja Daud piadong dohot Salomo. Jadi mula dong halude na horati kini ngai manai. Mulu adong palano itu nak kini yang dia perpudikan panguhumi pelana yang bagus nunga pelana belud rumah sakini ngoni kulit termahal. Aledang holak ni baru titik. Ede hok kamu male Jehovah hamu ake ale akka perdalapat. Hidup dah. Basarang marminggu huamang. Adang sepeda motor bemer dalapat. Las marohat dah. Kulas doro hatongi. Hana boy benotta. Mulut ku merdelepak pin ya jului kita merdelepak sehat dok. Dan kita pemberian Tuhan apa yang kita miliki kita suka cita. Aleuna ngadong atong nama bully perdelepak dah. Amang zaman waingon sitong do pemberdelepak amat tahun. Bemuruk di bata. Diskriminasi do tongi. Hapuskan diskriminasi. Asa sudi kita boy marede. Jala terjaga sudi kemerdekaan yang telah diberikan Tuhan kepada kita. Atik toho manadang mudah-mudahan dang toho. Ai gabi adong madokkonkan gerakan kita ala siadong diskriminasi gabi tadok ma emansipasi wanita. Ali gabi adong madok manusia terkuat di bumi na toho deh. Adong manusia terkuat di bumi dang boyaloon. Jadi lau tu kiri do sabutulna inat tahun nomor sepeda motor ye alila pusin na setu kanan ujungna la muruk ma amat tanai pudinai itu ripetua imana apa katamu ne mana tong jadi turma biar ma amat tahun ala adong do puda san naturasna dang jadi alon inaina ale tong terjaga te unang ala diskirim ahado warna semua emansipasi kita jaga dengan baik kita bertanggung jawab jalai dotonan itu hatta borue doho nangarong tuho warisan di bapak on di hami sudi tapi itone ina pukusen halahinga gudang hamuronna masa lehe bisudah sarong iliat di mana. Jadi piga helena itong patangis-tangis sote ngalau poko si mana muse ala buruai mana dang pasahaton. Hatan itu hatarison molo di tas-tas sudi akap pembeda-bedaan gabe kita bergerak sian hatan di bata mana ni dokna teologi keseimbangan. Adong do di Bibil teologi keseimbangan. Dibayar di buku Galatia. Nama meop godang dang merlobi-lobi. Nama meop otik unak kurangan. Songoni do ita do lamanuhor lehanon. Unang adong na merungut-ungut. Salip pernadong salip pertalian. Mulu gudang nadong gudang talian masih patuhan. Kung mabangon do hita sa medyo. Mulu dang adong pembangunan law buti toritor halak masudi ngonon. Hebis mak so tabo to manangisi manuhori hedwen. Gabi arong masih sol-solata, manol soli mahita. Ina lo ako to hura perheleru ke tangerang koton, suitur hieno ninnon nanom se. Sudi tok sala. Atong bohado masih patuhak kita. Unang arong na merong utungot. Otik na boy manot otik. Dang arong unang manangyak kon. Arong na boy manot tatabahin. Hobar tu hapor syota. Dang masih saritaan. Kita buat yang terbaik. Teologi keseimbangan. Mau lihat emai itu hatta, sudi mai tamarid ko sudi maride, dang boy do nota, dang adong nahu jalo sedde bata, adong do nata jalo, bahkan secara universal semua kita menerima. Isi maddo dang adong jalo sederion, set Tuhan. Udarai sianisei, matani hari sianisei, masa dang adong idokon. Waktu 24 jam, beberjuhiat tu hatai. Ay adong dilihat waktu 25 jam sehari dihamu 24, manang 12 hola 12 jam. Yang membuat berbeda adalah siapa yang mempergunakan waktunya dengan baik itu. Adong nama baik terbaik, adong nama malas-malas, adong naung dungo jam 4 pagi, adong jam 10 malam pe baru dungo, jam 10 pagi.
HP mana 10 pagi mana dungo, ay tor mulak musik kerja na jam 12 siang. HP nak kining na jam pati mulak pe mana no jam 6 dope. Bele bi kemungkinan be boleh berjuang no godang dapat carian nida. Sudah kita marlas ni roha. Tuhan memberikan banyak hal tu kita. Ide deni si debora nak kining do si barakiben na maridde. Saunari pe hita ko marlas ni roha. Na mangihut. Maridde hita ala naung ni iasan ni debata. Disucikan Tuhan, ditahirkan Tuhan. Ahai bain menyucikan kita, mudar na ibain. Naung ni iasan ni debatado hape nasida, ala naung ni iasan ni debatado ibanna boy songgop tor di perbadia. Allah tidak akan pernah turun tinggal di hati seorang yang masih kotor. Nah setong dope tinggal di bagasa dosa. Roh tu hatai ala naung diiasi, jalahita diiasi, holan ala nyasi ni rohani dewata. Karena kita telah disucikan. Tu hatai do mabayan. Di bidu 10 nak kini ayat 15. Unang ramudok naung ni iasan ni debata. 10 sada ya ayat 15. Unang ramudok. Unak dakwal lang ni ramunin na. Ini si Petrus sih. Medok ke Tuhan teh. Unang dok ramun nong iasan di debata. Tuhan telah menyucikan. Jangan lagi kau bilang kotor. Jangan lagi kau bilang najis. Tuhan telah mentahirkan. Hitaon naung ni iasan di debata. Ala ni asini rohana. Hurian itu hatta buhado parrona ternyata asa diiasi Jehovah ada prosesnya. Buasa di dulu manang di bain tuhatai Cornelius itu doh sa keluarga na sa Jabuna menjadi khusus di dulu. Mulut caca akamang do tamuinang dan langsung muncul songonia dong do di bidu 10 ayat 2. Dibayat di si na daulat doibana. Daulati molo hatani di hati Indonesia yang tekun beribadah. Ngolunai gabe ibadahna. Apa dang ita dodo pe Yesus tiki ida. Alai di praktek ni ngoluna di bain ibadah. Namangihu muse makka bihari di bata. Habiari ma di bata. Di ulaota tahabiari di bata, hobara tuhatani di bata manang nadang. Tapatu jolo di bata. Namangihu muse godang do asia-sina di perlihot tu bangsui. Godang asia-sina para sini roha doi mana. Namangihu muse odop doi bana martangiang tu di bata. Yesus belum dikenal, tapi Tuhan Allah Bapa itu telah nani halomohon ni debata amai nunga di praktek kod dingoluna. Ibana gabi di payas debata yang telah dikuduskan. Naung ni iasan ni debata Tuhan telah menyucikan kita. Kita sudah alania sini rohana nunga dikuduskan Tuhan. Jalalas ni rohata nyanyian sukacita kita, kantate kita adalah tagaris bawahi bi manon mungkin radang sudi hita mabuat bibil tanwaing alana molohim podang buai garis bawahan ate. Alani itu sebetulnya rugi do hita das mabuat bibil tai. Ulan alani praktis mayan non. Amar sepeda motor di bebe no mabbe bibil na molawa nong donon ni. Terus do hubue non. Terus do marmera bibil huni. Ala tua do molo gabe di pai ngotiba. Ji garis bawahi hamu man non. Ale unang holat di bibil na garis bawahi da. Do kod di ate-atena do irohana. Dereng mara. Molo di
Igaris bawah yod di hati-hati ini saya ada ina, dang saya mana ritai biom ngoluna, dang ulan nemerungu tungu bion. Ayat 17 ahau di bain. Atong tung margo ko mau mangabak debata, anggodos do HP silua nabi nasabasahon di debata, tunasida songon natuhita. Dos do HP silua nabi nasabasahon di debata. Silua itu anugerah. Silua itu adalah pemberian cuma-cuma. Molo di halak Batakkian HKBP siadong de. Nama buat silua sudah sekolah minggu nanang pelimo ni leon. Silua itu kan pemberian cuma-cuma. Mabuat silua wekon. Sak tunai ngadong dope bahasa silua. Silua itu adalah anugerah molo dalam bahasa siad dewata. Pemberian cuma-cuma na siad dewata. Dos do HP natu halahad do tuau. Natu halahad do ho tuhita. Unang nama narita. Jidang adong bebenok ku marungutu-ngutu abadus du silua. Na jot tita marungutu-nguti ma na sitaripu do godang ilihat Tuhan itu halahat tu hitau motik. Hape mulut tasukud dongani anggo tu au dai da otik do lion holot hodong godang da ngomotik duna tu au godang duna tu hoin na do kan. Adong na mengakui son godang icalo. Unggudang do tuau memang ilihat daripada tu halahina. Anggo tu halahi otik-otik do ilian. Realita na semar hurang ne do. Ale anggo bahasa ni bibil tano sa luhu do. Dos do. Sikili oli-oni de bata. Dutina dos do matanyari. Dos do borngin. Dos do arian. Dos do logo. Sibuat di mana bi. Sarupa do mudar na use guguna majalo do hata ni bibil tay bayan dang marpanuhor dala dang pola marhepeng Roma hamu manahui hapor siyaw tay manay kontugu ayang gwedeta soy na masemangak na kan adong dosa da muali di namar dosai macay dengado muali sudedo Roma hamu manahui, nah kan? Sudah itu isi rade muali, tinggal manahui nama. Alani kon las rohata. Sudah itu hitaon akan naung. Alanya sin rohana doda. Naung ni iasan yang telah disucikan, yang telah ditahirkan oleh Tuhan. Kalau telah disucikan, berarti kita mampu mendekat kepada Tuhan. Boy rap dohot di bata. Ahadope, adong nobel gasiani. Namangihut na parpuri. Tadani aka naung ni iasan ni debata hitaon. Nunga naung ni iasan yang telah disucikan Tuhan tandanya apa? Tandanya ima di ngolunaon diperbaharui cara berpikirnya. Cara berpikirnya, persepsi yang ada dalam hatinya. Jedang holam berpikir habibana tong karena holan rasional dipakai, mulai pakai, molo halak naung naporsiat tong ala nunga mengenal Tuhannya, mengenal firman Tuhannya, dia berpikir teologis. Songonom mak, isi do borway dalam pemikiran laki-laki. Molo hatan itu hatam adok, wanita itu adalah sepadan, equal, diciptakan. Tudos turupana, tudos tu pangalahon. Ali mula dong do pihak ke bawah nama kilalahon. Dang sarupa bang pardita utoro do dirajak ni borway. Dang semartabata do hoti molina. Dang bertobat do be. Omene Allah mengaruniakan pertobatan. Jadi bertobat itu adalah yang telah dikaruniakan oleh Tuhan itu adalah bertobat dengan cara berpikirnya. Cara berpikirnya yod si perculu. Siap pikiran no doro tindakan. Bertobat dalam hatinya, siano doro tindakan. Adong dope mulai bereng dengan na sukses itor benci, iri. Irang bertobat do bicara berpikir nih. Dang iri hita, lu tangyak kono dong gudang. Iro baru Roma iba madapoton. Bahado carana. Ajari jua ubah. Mana ngurupi jua sasarupa sukses tuho. Mulu-muru imana saya tinang yakut terus. Segabi burju. Gabi di tas-tas nak kiningani. Di tas-tas para holangani. Yang membeda-bedakan itu. Bertobat
dalam cara berpikirnya. Namangihuk muse tadan yakanaung niasan di debata adalah bertobat juga dengan pandangan kulturalnya, pandangan budayanya. Muladong dope budaya na sohurang dinggan harus kita bersihkan, harus kita perbaiki. Kurang dope akka budaya ina hurang dinggan. Olah hamu akka ina name, kepalagi akka keluarga muda ibu-ibu. Unang baik kamu usanga bawa anakmu na isya burua. Anum menjadi. Dan oleh anum mengurupi hamu, gabi bubad bi. Tong bohado, lihat mereka semua sama, perlakukan sama, doakan sama. Alani don waing gabi menjadi bawa, dan ibu to masaripan, nang gudang do bawa narko bawa. Menjahu. Allah kita tidak bertobat lagi, belum semua bertobat secara budaya. Siadong dope pemandangan hierarki dari budaya Batak zaman dahulu itu. Tapi yang mah hierarki dari budaya sian hatani di Batak. Asa gabe budaya tai menjadi persembahan. Allah ini mirip do molo di hata pembahasan Alkitab kultur naung diperbaharui yang sudah bagus, yang sesuai dengan firman Tuhan menjadi kultus menjadi ibadah, menjadi persembahan. Boido budaya tai menjadi persembahan, boido budaya tai mabalas rohani tuata manang patangis-tangis sodo. Unang atong ketika kita melakukan budaya kita tangis jolma, marsak Tuhan dan seterusnya. Jadi tadani akan naung niasan di debata dia juga bertobat secara budaya. Bertobat juga secara kebiasaan. Namangihuk muse tadani akan naung niasan di debata ima bertobat juga dompetnya. Pertobatan secara ekonomi. Songon Nabi Nain ni si nakenengani naroi na dibiddu sapului godang doa siasina diparliho tu bangsui masih rupurupan doh masih tukol-tukola pargabus dojol mai dokkon asirohana parholong ni rohai mana tu de bata hape dongan nani idana dang dihaholongi pargabus do keluarga namarha marangi imana godang si panganon na bahkan merlubi-lubi hape akka anggina manang abang na manang iboto na wala gulamo pinangadong itu berbohong, itu belum bertobat itu. Nah ni asian naung ni iasan ni debata masih rupa-rupa do masih tukol-tukolat do naung ni iasan ni debata kelihatan dalam praktik kehidupannya. Hurian itu hatta sata ingot manang nong takas sita marparbui so naung niasan ni debata dong sada cerita. Molo ceritaon, molo lansia ngai botoon. Ceritaon, ayai bigalahion. Jadi masa ma parmingguan, ale dihitat doda, tong dora ulala jam-jam 11 mula kon masuk kon parmingguan. Mula ma kasitua biasana terakhir kapangulani huria doa kapunguan akan burju maraminggu. Jadi ngamale horona sida singgah ma di sada lapo. Hape horoa di lapo gudak ket do kana sorong maraminggu ali ngai lapo itorus. Jadi sukunaka paraminggu na nang mula komma do dinggan. Ang ngamale. Parlapo adong dope jagal biduay na ngehabis. Adong dope besada ngehabis. Jadi na natinggalin na wala pangalahona na mamangin na. Ape na kesaldo mana mamereng pangalahon ni akan naung adong disi horwa manang pakatayon na dan seterusnya dan seterusnya. Nah. Cehita nak kening, aido nih Allah mengaruniakan pertobatan kan bertobat kan berubah. Mana di konak kabak kona leling tubak kona baru. Jadi tadani akan naung niasan ima bertobat dari cara berpikirnya, bertobat
dari budayanya yang tidak baik, dan kemudian juga bertobat juga dengan cara ekonominya. Jidang adong be na papungu marhite na manakko. Marhite menghalalkan segala cara, menindas orang lain. Manang mungkin nakahanggi botona na dangol. Alay bahkan mangurupi nama, makaholongi nama. Ala naung jumulo hita, dos dilihot dewata, silua anugerah basa-basana. Amin martangyang mahita. Alamang perdingkan basa mau lihat ma dihatam nang usaha tuhami. Ala ni basa-basam dileokori hami hamu baon ni roha. Dangala ni malo do gugunami. Aisyah najahatiad do hami. Jala ditiki hajahat do di tikir ho hami, idulo ho hami. Di basa-basa hokoma hasesaan ni dosa. Di basa-basa hokoma panobusion. Marhite dengan bahasa hama mate ni anak mi dohok mudarna na durusi bayas sami. Goklas ni roha do hami Tuhan. Ai nungagabiakan nabedia hami. Holan alani dengan basam. Ucakko kami ma pasu-pasu nasun boloni. Hinorhoni borhak mahami asagabi marparbue. Tarida mahami akan naung ni iasan ni hatam. Naung ni iasan ni mudarmo. Marhite pangalaho do gulmit ningulu nami sigano pari. Pagkateon nami, cara berpikir nami, pabayanan nami, para holong ni roha nami, tu akan humaliak kami, di keluarga nami beju mulu, sasahat kami tunau bidang tunau humaliang. Mauliate mari hatam silehol-lehom mina sun argai. Aliamang pardingkan bahasa di bagasan parsahito do akan holongi hami. Alani dulu mana sida pasu-pasuhon mahamalumon pasu-pasu makaubat na pinangan na sida. Ima yan ako ni Huriam Jonathan Sianturi amanami situa jonggi panangian harianja. Yan ako ni Huriam Rasmita Sianturi amanami hot diam sesi topul. Yan ako ni Huriam Diego Purba Charles Sitinjak inanami tiara makan na huta soit Mariana Sihombing. Inanami Nyonya Huta Gaul Herta Simatupang, Imelda Olivia Lubaturuan, Elina Sihombing do amanami John Heri Rasken Sembiring. Adong nasi dana opname di rumah sakit, adong na pemulihan di Jabu, do hotadong do kana rawak jalan, jala mungkin adong sian narap do otami nang maraminggu, na di bagasan perawatan. Alamang pardengkan bahasa, elelek nami itu ado pamutung ape hom matangamu nalapo hilau maddaoni. Pasu-pasuhon majala usehon mahwasom marhite si panganon si inumun dohota kaubat napinangan nasida asa tumibu maluk. Togo-togo mahami sude marlas ni roha. Sang songoni do rohami manangyako naka keluarga na say tarpai mai madi dengan pasam di hatu tubuh ni anak ro boru. Dang marnaloja hami rot tuado pami Tuhan mangile-hilik basa-basahon mahosani hajal maun parbu ni bortian tuakai na nami di tonga-tongani keluargai koma Tuhan na mangalihon agabiod dinasida hatu tubuh ni anak do boru ya dong dinasida na hurang hipas pamatang na ama manangina tukodo Tuhan na botosa na tinopam do nasida pature-ture manasida Tuhan pamatang nasida kana hurang dinggani songon ho pature-turehon uju di bortian pasikok mak asa gabe unena sida hasasaha ni pasum-pasum hagabioni hatu tubuhnya anak dok borui sang songon imak kana marsak sehoma Tuhan na mangapuli mangapusi ilu sasi malong na sida manggatihon tu kasilas ni roha dengan bahasa patuduhon maholong ni roham dok pakkokopomu. Sang-songon ima di pesta pembangunan sasudi hami marlas ni roha na naing patu paun ni huriam nahu patu putomu hami di hari minggu naro pasat kami matu ado pamusakapi sasudi hami sian na saroha nami masih tupak-tupahan masih tukul-tukulan masih tangiangan patu pahon itak ni nabui tarbaik kami be di bagasal las ni roha asa unang kana me penangarong na marungut-ungut sudi marlas ni roha sian akana me saha tu akka naluwi tumua ai namanupahi di pembangunan ni Joromiro hami Tuhan. Asadong si pakyon niya ka anak kon nami sudut nasik kak sugut boy hami mardame-dame maraminggu di ngananon. Gabe jupang hasonangan ni huta di dia Joromon jongjong di dia hami maraminggu.
Mauli ate mari holongmo. Homan apatuk kodok nama masuk-masuk. Aliamang paringkan bahasa hupuji hame maguarmu. Ramo ti masudi saluh nainok kok mon ganuk marsada-sada. Marhite Yesus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hatta, mari dimahi tahut pasak pilihan tu pembangunan ni huria.
piliata tutuhat tamartangi yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang hodo haroron saluhut silihol hon naringgan dok na sauli basa na mauliutus. Hupasata mi masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di colom. Paso-paso may jala ramoti asa huparahasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito ngatungani huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutat hami gudang ni silihol hon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo, say roma harajaon mo, say saot malaman ni roham di banu tongaon songon na di banwa gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami toki hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sadame jalo hamo mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin.